Sunod naman pa ding pag-irestoryahan pag nabo ko ano. Aper kan Israel Gaza eleksyon digdi sa to. Si Justin Brownlee daan nagdroga positive. Wah! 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 Sain gibo ang siyabo. Nag-fail da si Justin Brownlee sa drug test. Duman sa Asian Games. Anhapot ko, sa ingibo ang shabu. Tapos, kuwan pa da, saro pa da ang player sa Jordan sa basketball. O, kung mahali gold sa Pilipinas, mahali silver sa Jordan, si Sen makapot kan gold sa China. Ay, naga. May istorya pa kita dyan sa luwas. Bertadahantaan mga bulos na kan informasyon. Tingog kan banuaan. Biyernes 13, Aldaw, Senyor Santo Cristo. Pasalamat kita kay Senyor Santo Cristo dyan sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo, the Mission Church. And dyan sa Daraga, may Santo Cristo man po. Barangay Santo Cristo kan Daraga, Santo Cristo dyan. Ads, good morning, go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Location can be CGB News, Salman Ginari Kataligbi sa Campo General Siminola para sa pag-abot ni PNP Chief Police General Benjamin Acoda Jr. Sa ngunyan, nagpapuon pa sa naan aktibidad. May kinaaraman sa siring na bagay pero ang nanotaran na maraydi ang talagang naging highlight mo dyan, Sir Pio. Aros nag-uuran digdig kay mga bagong vehikulo na daradara kan Chief PNP para idonar digdi sa Philippine National Police Bicol, particular na sa manlain-lain na mga police provincial offices sa Bicolan. Sigun sa informasyon na ipinagtao ko sa bago ni Police Brigadier General Wesley Mundo Bingke and Regional Director kan PRO 5, 20 na mga Hilux units ang idodonar kan sendang sentral na kumandansa mantang nagsabay man na gobyerno provincial kan Sursugon matauman ng 16 na unit ni na Toyota Vios para sa mga miyembros kan kapulisan nagagamiton man sa sendang pagpatrolya. Pero kayan sa Pio, igwaman din nasa 200 na basic rifle na itatao na chief kan na PNP sa mga miyembros kan na PNP Bicol para mapakusog pa sa indang kumbaga batalyon o kaya ang sendang kumandansya kontra sa kriminalidad. Pero kaya dakol pang mga nakatalaan na aktibidad na gidibuhon ko niya na pag-aaga hindi sa Campo Simeon Ola. Pero dahil pa nakapagtaon din mensahe mo niya na aga na pamayokan PNP dahil sa ininot ko na arrival honors sa sinibabang mga aktibidad bago po na programa asin man na nagkaigugo na ni na awarding sa mga service awardee na mga PNP personnel sa manlain-lain na parte kan Bicolan. Sige. So, yan ko na tabi, Sir Pio, informasyon man lang dahil pa nagkataon din mensahe ang pamayokan ng kapulisan sa tuyang nasyon. At skala, Robert Boy, DCGB. Thank you so much sa kumpadreng Al. Hali dyan kaya kay Ann. Sali dyan sa luwa. Si kumpadreng Al, baluan tang apudan ta. Nagapud man kasubago. Mantang nagre-report si Ands. Bad nakamonitor ka. Nasa linya si kumpadreng Al. Pading Al, good morning. Yes, good morning. Live video niyan sa Barangay Puro. Ongoing kaya pati ko niyan ang karabangan sa harapan digdi. Oo. And talagang dinumog din tao yung karabangan sa harapan. And nagtao man in mensahe ang ating Congressman Pido Gartin Jr. sa iyang pagbisita digdi sa karabangan sa harapan. Medyo karibok sa laog kaya tamang-tama paluwas na si Congressman. Congressman, tabi. Good morning, si Pio tabi. Sa Pio. Hi Pio, good morning. Yes, good morning tabi kong Pido. Kasubago hali man ako dyan and nahiling ko na grabe so dagsa mo yan kan mga tatabangan niya to tabi Congressman. Well, tama ka po.
although puro ang host, but this does not preclude. So, karatig na barangay, aron kang Dapdap, and ining Lamba, pagtaraning barangay, even Buragwi siguro, pwede magdike to avail of the medical, dental, as well as the full pa, kasi apisar kang ining medical and dental, may nag-uupaw, igwang masahe, igwang nagtataw ki diaper, igwang nagka-counseling, very holistic approach sa pagtaw ki serbisyo sa mga kabarangay Tatapi Pio. Opo, may nahilingan ako dyan, Congressman, kasi bagong mag-alas 8 nin aga, may food station pa. Oh yes, may ipakaod man. We are very thankful sa partner ang Tanchuling Hospital that aside from giving medicines, aram mo ang pigtatawag maintenance. Oo. PU, good for kung may maintenance ng 1 or 2 months, titawan tayan. Halimbawa, sa puso, o kaya sa high blood, igwaya na maintenance PO. And may kasabay pang sampurado na hali sa partner sa Tanchuling Hospital PO. Ay, ano daw kung magbultada ako dyan na hapon. Yeah. Adi, So, ang data lang PO, ikaya itawag maintenance, so maintenance sa financial. Adi, ano tabi ang determining factor na nagda-drive sa indo na idiretso yan, Congressman, na pakiting yan ka na kubikol tabi. Go ahead po. Well, this is part of our core advocacy. Edukasyon, salud, infrastruktura, pagtawag kabuhayan, of course, yaon ang pag-alaga sa kapalibutan at sina pagpromoter sa turismo. As part of our core advocacy, pero may nakalaan ki pondo. As in, dakulawan man ako salamat sa tuya mga partners and sponsors sa padagos na pagtabang tayo ni. Halilaw ko piyo kasabawang aga sa Kamalik, pagtauman ki kabuhayan, trabaho, to 25 barangays that covers 2,540 tupad beneficiaries. And pagkatapos kami di sa aktibidad, pasiring naman ako sa darong pagtiripon sa mga lideres kang rapo-rapo, mga kapitanes, to hear them out kung ano man ang sa inda mga pangangaipo. And then to announce to them that the head of assistance or tupad and this infrastructure program, papakinabangan nila sa masunod na taon, Pio. So this is what we do. In the absence of Congressman Saldico, who is busy working as chair of the Committee on Appropriation naman sa Metro Manila, kita nagre-representar tabi, Pio, para ipaabot ang mensahe asin implementar ang mga programa dito sa tuyang lokalidad. Opo, Congressman, before I let you go, election bagangon yan, may mga election ban. Ano po ini na pag pinagigibota? Is this well within the purview o sa laog ini kan lay tabi? Go ahead. Well, we try to convince itong mga barangay officials and mga nagkakandidato sa barangay na try to avoid this activity sa kanang besin na mano diyan sa indang mga kalaban. But just the same, we being an incumbent, ako Bicol, who is not part of the barangay NSK election, padagos man ginala na i-implementar kasi wala man prohibition sa muya sa mga araw kene. Except those barangay officials who are now running or for election, talagang pinagkakaulay misinda na i-avoid ang pag-atinder sa aning tayo magka-problema sa sentang kandidatura. Oh, salamat, Congressman. Mabuhay po ka mo dyan sa Ako Bicol. Thank you, Pio, and more power to PBND-CGB. Thank you so much. Yan po ang Executive Director Padingal. ng Bicol. Yes. So sampurado dyan, di nagriliwoy ako, garo magdyan ako dyan na hapon. Maski mo niya po talaga ang kilo din ang distribution kan sampurado. May Sige. mga waitress pa, araw kay Rochelle. Narinig si Rochelle sa waitress din. Sige, Okay, sige. tama pa rin. Yan ang informasyon with Kong Pino Alarmario. Thank you. Thank you so much, Compadre Al. Salamat man ka sa inyo pagantabay. Mahal na Diyos at magbantay dahil maghali tulos na masunod. News Director Mardela. Ako man po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog